はい、ご覧の皆様こんにちは、ホッセルと申します。プレイステーション3のサイレントヒル3の実況プレイですね。やっていきましょうか。今日もよろしくお願いしますね。自宅に戻ってきたヘザーなんだけれども、そこでは父親が無残な姿で発見されたと。で、その父親の仇を討つためにサイレントヒルへ向かっていくっていうところからのストーリーだね。ではやっていきましょうか。で、ダグラス君に車で送ってもらうといった感じだね。あ、これ自分の部屋か。一応探索できるところは探索して、アイテムを手に入れたから行こう。護身用のスタンガンをゲッティして、これ装備アイテムか、スタンガンって。対象への接触が必要ためにリーチは短いと。あ、弾数限りあるわ。近接武器で弾数に限りのある武器は初めてだね。それとも充電することによって無限に使うことができるとか、そのあたりちょっとわからないんで、どこかで使ってみたいね。他に何もない。普通にも表に出ていけばいいか。じゃあ表にアッシー君が車回してくれてるみたいだから、ここから出ていけばいいんでしょう。サイレントヒルまでよろしく、アッシー君。頼むぜ。 I just met some guy named Vincent. Vincent? He's a friend of yours, right? I'm not sure. He said when we get to Silent Hill, to look for a guy named Leonard, and he gave me this map. What do you want to do?We can't trust him, but we've got no other choice. Here, take this too. What's this? Your father was holding it. Started raining. Are you sleeping? I'm awake. You cold? What's the deal with Silent Hill anyway? Used to be a nice, quiet little town. But now... You've been there? Once.On a missing persons case. Never did find him. But I'll tell you, that's one screwed up town. My line of work? You hear a lot of nasty rumors. I was born and raised there. Sorry. Didn't mean to offend you. No offense taken.Anyway, I thought you grew up in Portland. What's wrong? You feeling sick? My head's pounding, like the worst hangover ever. Maybe you're car sick. No, I'm just trying to remember. My childhood.Something terrible happened in Silent Hill 17 years ago. A woman named Dahlia, she tried to summon the ancient god of the town. She offered up her very own daughter. That's crazy. Maybe so, but it worked.The girl gave birth to a god. Huh? You see, the girl had special powers. Powers?
Her classmates called her a witch. She can make things happen with her mind. She could kill people just by wishing for it. But in the end, that god was killed by a single person. My father, Harry Mason. I guess it wasn't much of a god if it could be killed by a human being. But I think Claudia is trying to do the same thing again. And I've been chosen as the sacrifice. You've got some kind of power in you too? After the god was killed, the girl reappeared. She was holding a baby in her arms. Before she died, she gave the baby to my father. He loved me just like I was his very own daughter. Even though he didn't know who or what I was. It was so sudden. Tell you how happy you made me. I'm gonna head for that Leonard guy's house. You check out the hospital. You got the map, right? Yeah. You gonna be okay alone? I'm not a child, you know. Are you sure it's not you who's afraid to be alone? You're right. I am afraid. 50-something years old, and I've never seen nothing like this. I feel like I'm dreaming. More like a nightmare, I'd say. Yeah. I want to wake up and have a smoke already. Meet me back here when you're finished looking around the hospital, okay? Roger. ダグラス君は協力的みたいだね。いやだけどそれにしてもさ、このベッドに腰掛けてた場面を見る限りさ、やっぱりこれスカートめちゃくちゃ短いよね。もうニヤニヤしちゃったもん。今のイベントシーン。だけどようやく人物相関図が見えてきたね。1と3に深い関係があるっていうことをコメント欄でいただいてて、それがようやく理解できてきたっていう感じ。ワンのラスボスを倒した後に出てきた女の子をハリー・メイソン軍が育てていたってことか。それがヘザーだったってことだね。なるほどなるほど。じゃあやっぱり自宅で殺されてた男は
ハリー・メイソンで、でその敵を討つために再び生まれ育った地であるサイレントヒルに戻ってきたと。ということは申し上げた通り、クローディアとかいうあのクソババはダリア・ギレスビーの何かしらの血縁である可能性が高いよね。結構いろいろと見えてきたぞ。で今行くのはこのブルックヘイブンホスピタル。ここも2で訪れた場所かな。このマップは、このマップ全体的にさ2で訪れたところだよね。でジャックズインの一室からこのサイレントヒルの探索パートを始まって、で早速少し覗いていきましょうか。まあ、処理落ちがひどいな、ライトついてないのに。多分霧のせいだろうな、霧のせいで処理落ちがひどいんだろう。ということを考えると、これさ1より立ち悪くね。1ここまで処理落ちなかったような気がするんだけど。あーなんかちょっと走り始めたと思ったらまたすぐかくついてくんな。何が原因だろう。ひどいねこりゃ。まあ、とりあえずは静かなサイレントヒルを探索していこう。怪物の類が一切いないけど、どうなんだろう。多分マップかなり簡略化されてるよね。多分2で行けたところがほとんど行けなくなってるんじゃないかな。いろいろ周りを一旦調べてみてから先へ進んでいきたいところなんだけどね。この門のそばあたりが極端にかくつく。モンスターがいるわけでもないのに何なんだろう。さすがにだけどライトもついてないし、これ以上対策は多分できないよね。武器とかも手に持ってないし、これ以上処理落ちを防ぐ方法はないような気がする。行く場所が違うとこれより先には行けない。マップ更新されてるか。されてないね。南の方角はどうだ。これだけ移動速度が遅いと探索する気も失せるわ。こっちもテープが貼られていて行けなくなってるから、じゃあもうブルックヘイブンホスピタルにそのまんままっすぐ行けばいいってことかな。そうだね。じゃあこの通路進んでいくか。こっち先に行ってもジャックズインの中でしょ。ここ行けるのかな。だけどこれ、あ行ける。もう霧のせいでさ、覗いた場所なのか覗いてない場所なのかもよくわかんないんだけど、多分だけど覗いてるよね。ここはもう、あいるわ、ワンちゃん、ワンチュンチュンチュン、ワンチュンチュンを背中側から抜けるように下げていくが、まあ、処理落ちのおかげで攻撃を下げるのも苦ではないといったところ。アイテムがあるかないかじっくり探索していく余裕があるね、処理落ちのおかげで。敵の動きはかなり見切りやすいわ、処理落ちしてれば。ここはどうだ、いけない。さあ避けていく。大丈夫かこのゲーム、やべえんだけど。処理落ちがやべえ。今回は離れるように先へ進んでいくが、いるぞ、ランデブしてんじゃねえか、やめろ、触んな。何もコメントすることないんだけど。実況者しっかりとログインとか傾向移動して敵の攻撃を避ける。避けて距離を取ると。索敵範囲外ってどの辺まで行けばいいんだろう。ずっとついてきてるよね、あの犬。入れそうな家には入っていきたいところだよね。これひどいね。サイレントヒル2で鉄パイプか何かを手に入れたガソリンスタンドにやってきた。この建物入れるかな。あっ、お前は
セクシーなマリアちゃん。今のところサイレントヒルのシリーズのヒロインだったらダントツで一番だね。ちょっと住んできてるのかこれ。建物の中にって一切入れないのかな。調べてもメッセージすら表示されない。これひってえな本当に。やばすぎんだろ。これ確かさ、初代と2は、初代がプレイステーションで、で、2が同じ HD エディションでやってるから、なんで3だけここまでひどいの？グラフィックの向上によって処理落ちが進行するんだったら、むしろグラフィック向上させないでくれた方が良かったっていうレベルなんだけど、これひどいね。なぜかここまで来ると処理落ちが緩和された。処理落ちの原因が全く分かんねえわ。何が原因なの？敵が近くにいることも原因の一つなんだろうけど、まあ、とりあえずはたどり着いたね、ブルックヘイブンホスピタルに。屋内に入ることによって処理落ちが緩和されるとなったらもう本当に安心感しかねえわ。屋外の、屋外じゃない屋内か。けど敵はいるんだよね。けど敵はいる。武器装備してないな。ちょっと待って、とりあえず武器持って、ここの地図持ってないでしょ。入れる部屋片っ端から入って、とりあえず探索の拠点となるようなセーブポイントがある部屋か。あー早速出てきたね、拠点になるような部屋。多分地図もあるでしょ、ここにあってほしい。頼む、たたたたたた、頼む。薬物、まあ大丈夫大丈夫大丈夫、任せろ。あのね、サイレントヒル2をプレイしてる俺にとってはね、もうここのマップはもう頭隅から隅まで入ってるから、この俺の頭脳を持ってして先へ進んでいこう。地図なくても大丈夫だから任せろ。はい、というわけで今回はここで終了にしましょう。ご視聴くださいましてありがとうございました。それではさようなら。